Imba di malu dogén, imba dogén, di malu, dia nyelepang tadi. Imba di malu dogén, imba dogén, di malu, dia nyelepang tadi. Ida Betara, Ida Betara. Nah, imba dogén, imba dogén. Pasang pasupati ini, ya. Ini, ini mai apa? Mai apa? Kurang lebih sekitar seperempat, seperempat selesai, langsung. Mas, mas. Hah? Iya, nih. Prabu Mandala, Amir Jaba, Marian Kawul punika. Mangkin jero mangku sareng sami durusang margiang tirta pamuputang ring para bhakta sareng sami. Ayat bacaan aturang pamuputang. Mangkin jero mangku sareng sami durusang margiang tirta pamuputang ring para bhakta sareng sami. Awas, jangan lupa nih. Sareng sami sané madué wéntenan ring ajeng, mangda saking ngenahin linggih ngayabang kawéntenan duéné suang-suang. Raris. Nabuh daratan. Sané ngayah narat durusang awitin. Sané mangkin durus ayabang caru duéné raris matetabuh. Oke, bungkus. Jero Mangku Pamucuk, mangda mundut Ida Betara. Sané mangkin jagi nyingkup dumun. Ida nunas. Jero Mangku Putra. Ampun, sareng sami durusang lima tinggi. Pasupati jagi pacang wéntenang Sanggar Pemecahné, napi sawiréh duéning jagat kadi mangkin, pinaka Pak Bupati, prasida jagi pacang ngaturang majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Inggih, galah kadi mangkin jagi pacang aturang. Riantukan klaster ring jagat, jadi kita masuk ke klaster-klaster prioritas, termasuk klaster-klaster biasa. Nah, makanya dia bilang, yang patut diterima. Ida dané sareng sami sampun nganggén masker. Kemawon nganggén masker, kita kali ida dané internasional. Niki nampek jadi. Jika nganggén ngantos ngantar ida dané, mangda tetep. Nah, iraga nénten uning niki, napi malih ida dané ring samping punika wénten 60 tahun lalu. Lalu saya jangan ya, beliau-beliau tadi mikir-mikir itu kan penting je. Tapi ida dané maosang mémén tiangé, danau tiangé, sing penting ya, di Covid. Mangda ida dané uning. Kawéntenan Covid puniki, kalau ida dané wénten perasaan bagaimana, bagaimana tidak percaya kepada kita, ini kaitan. Sané pinih utama, Jero Bendésa lan Jero Kelian, ngalap sareng tokoh sareng sami. Iraga sareng sami harus memahami dumun, mangda ring tekan.